Аконцерт алагара акыр шагызгьы, акультуратә хан аҿы ауаа аизара иалагахьан. Избанзар, Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» Аԥсни уи анҭыҵи ибзианы еицырдыруеит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы артистцәа рҟазара рбахьеит зықьҩыла ауаа. Ансамбль аԥхьахәқәа агахьеит хыԥхьаӡара рацәала жәларбжьаратәи аконкурсқәа рҿы. Атәыла акультура аминистрра аҟны ас еиԥш агастрольтә план аԥсуеижьҭеи сынтәа 7 шықәса ҵуеит. Иара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҩымз рыҩныҵҟа еиуеиԥшым аколлективқәа рҟазара ддырбараны иҟоуп Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи 100-кы рҿы. Акультура аминистр иаҵанакуа аусбарҭақәа, егьырҭ аколлективқәагьы алахәуп, егьырҭ араионқәагьы ҳарҭаараны ҳаҟоуп. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә уажәшьҭа 7 шықәса ҵуеит акультура аминистр апроект аҟны иҟоуижьҭеи. Ансамбль арепертуар иалоуп аԥсуа кәашарақәа реиԥш Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәагьы. Илахҿыху, акыр аццакра зцу акәашарақәа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылон. Уи дырҵабыргуан акыраамҭа игоз анапеинҟьабжьқәа. Аконцерт иахәаԥшуаз Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаи араион ахада Беслан Бигәааи ансамбль анапхгареи артистцәеи иҭабуп ҳәа рарҳәеит ҟазара ҳаракыла рықәгыларазы. Аԥхьаҟа ирзеиӷьаршьеит аихьӡара ҿыцқәа. Ақалақьуаа ракәзар, ирҳәон ари амш ныҳәак ишырзаҩызахаз. Исҳәар сылшоит, Очамчыра ақалақьи араиони руааԥсыра азыҳәан иҷыдоу мшуп ҳәа азысҳәар ҟалоит, избан акәзар, адунеи аҿы ҳҳәаргьы гха ҳахьӡом ҳәа сгәы иаанагоит, еицырдыруа ансамбль дуӡӡа «Кавказ» иахьа абас рҟазарақәа рыла ҳраион ауааԥсыра дыргәырӷьеит, даараӡа агәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит. Ареспублика аҩныҵҟа агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны аконцертқәа мҩаԥысуеит лаҵарамза анҵәамҭанӡа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.